Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal nettkemmil tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. D tabrat i aɣ-d-yusan sɣur Baba Ṛebbi, netta yellan d amsellek n lxelq n ddunit. Ihi tagi tabrat i kunwi. Ihi mazal nettkemmil dayem di liman di Sidi Ṛebbi. Am akken neɛlem liman di Sidi Ṛebbi ittsellik lɛebd iḍɛan. Ilaq wagi ad t-nefhem. Laman iṣeḥḥan di Sidi Ṛebbi ittsellik lɛebd iḍɛan. D ayen ara nwali tura mi ara d-nɣer deg Iɛebraniyen ixef 11, dagi di tseddart 31. Atan d acu i yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Inna d liman i si Raḥab, illan d tameṭṭut iḍaɛen, teslek ur tt-isedda ara nnger i d-yewten imcumen. Axaṭer texdem lxir, tɛawen wid ittuceggɛen. Anwi-ten wigi i yettuceggɛen akka? D ayen akk ur nẓer tura di ttebcira i aɣ-d-ittunefkan. Ihi Raḥab, i t-id-yehder dagi wawal n Ṛebbi, d yiwet n tmeṭṭut, axaṭer yenna Raḥab tella d yiwet n tmeṭṭut iḍaɛen. Lmeɛna n wakka, lxedma-ines d ayen yeɛnan ddnub. Wagi tura ddnub illa akk ɣef lɛibad. Inna meɛna tettwasellek, tettwasellek nnger i d-yewten imcumen, nettat ur tt-isedda ara. Nettat ur tedda ara di nnger-agi. Raḥab tella d yiwet n tmeṭṭut izedɣen di tmeddit-agi n Yaraku. Tameddit-agi i f-id-nenna yeḥkem fell-as Sidi Ṛebbi s lɛiqab n nnger. Ula d tameṭṭut-agi Raḥab tella tezdeɣ di tmeddit-agi n Yaraku iwumi zzin leṣwar ɛlayen, leṣwar iǧehden, leṣwar iččuren d lɛessa s leɛsaker iqwan. Nettat tezdeɣ, tesɛa axxam-is dɣa ɣef yiri n ṣṣur, ɣef yiri n ṣṣur. Ihi am akken i d-nenna di nnuba iɛeddan, axdim Ṛebbi Yacuɛa iceggeɛ sin lɛibad ad kecmen qbel ar temdint-agi n Yaraku, tamurt, ad tt-id-ḥewsen, ad walin d acu tesɛa, amek i teǧhed, amek i leṣwar-is akka, ad d-awin s lexbar. Ihi wwḍen sin-agi lɛibad ɣer temdint-agi n Yaraku, ḥewsen-tt-id, walan, tewweḍ-d tmeddit, ilaq-asen ad nsen, ruḥen kecmen ɣur tmeṭṭut-agi Raḥab. Tesɛa tixxamin. Kecmen ad sɛeddin iḍ dinna. Meɛna agellid n Yaraku yesɛa lɛibad, yesɛa ijasusen i ad ileḥḥun, walan sin yergazen-agi ikecmen ɣur tmeṭṭut-agi, kecmen ɣur Raḥab. Ruḥen ssawḍen lexbar i ugellid n Yaraku, i ugellid n temdint n Yaraku. Nnan-as atan kecmen sin iberraniyen, banen d ijasusen, bɣan ad walin lesrar yellan di tmurt. Kecmen ɣur tmeṭṭut-agi, kecmen ɣur Raḥab. Agellid n temdint n Yaraku ini-as: "Ruḥut tura, tura ad ten-id-awim." Ruḥen uzzlen, kecmen ɣur Raḥab sin n lɛesker-agi. Nnan-as sin n medden-nni i d-ikecmen ɣur-m, in-asen ad d-ffɣen akka ɣer da. Sɛeddi-ten-id. Ah, tenna-yas d ṣṣeḥ. Kecmen-d sin n medden, tenna-yas meɛna ur qqimen ara. Kecmen-d meɛna ruḥen. Ma yella tɣawlem tura kan teddam deffir-sen, tzemrem ad ten-tlaḥqem. Meɛna nettat teffer-iten iwsawen sennig uxxam, teffer-iten deg wanda ur d-ttbanen ara. Yettsemma teṣṣer-iten, teffer-iten. Ihi sin-nni i d-iruḥen bac ad ten-awin, ruḥen, ffɣen, ǧeɛlen ad ten-tebɛen, uzzlen, uzzlen, meɛna baṭel, ur zmiren ara ad ten-afen. Asmi uzzlen lmudda n 3 wussan, ur ten-ufin ara, uɣalen-d dayen. Raḥab imir tuli, tṣubb-d irgazen-nni i teffer iwsawen sennig uxxam. Tenna-yas: "Teẓram neɣ ala?" Tenna-yas: "Sliɣ d acu i yexdem Sidi Ṛebbi-nwen." Tenna-yas: "Lexbar ur yeffir ara. Lɣaci merra heddren f lqewwa yexdem Sidi Ṛebbi-nwen. Nesla amek i ken-id-issufeɣ si Maṣer. Nesla amek i d-ittwet ugellid Ferɛun. Agellid yeqwan am winna, iwet-it-id Sidi Ṛebbi-nwen. Nesla amek Sidi Ṛebbi-nwen yella yelli abrid di lebḥer, tɛeddam di ttnaṣfa n lebḥer." Tenna-yas: "Nesla akk s lecɣal-agi." Tenna-yas: "Ula d nekk aql-i umneɣ s Ṛebbi-agi i si tumnem." Tenna-yas: "Yerna umneɣ belli yeḥkem ɣef temdint-agi n Yaraku s nnger, ad tenger." Tenna-yas: "Di leɛnaya-nwen, asmi ara d-tkecmem ɣer temdint-agi ad tt-tessengrem, nekkini ad iyi-tqilem, ad iyi-teṣṣrem, ur tedduɣ ara di nnger am wagi. D tagi i d lmeɛna i fi d-nesla belli tameṭṭut-agi Raḥab s liman, d liman i tesɛa, isi ur tedda ara di nnger ara d-iwten tamdint-agi n Yariku. Tamdint-agi n yemcumen d imednuben, axaṭer ugin ad rren aḍar. D liman i tesɛa, deg wacu i tesɛa? Tesɛa liman di Sidi Ṛebbi, axaṭer tesla i leqwanen-is. Axaṭer lɣaci ur yeffir wacemma fell-asen. Lɣaci heddren ɣef leqwanen n Nnbi Musa, heddren ɣef wamek iceggeɛ Sidi Ṛebbi Nnbi Musa ad d-isellek lqum-agi-ines. Heddren akk lɣaci. Heddren lɣaci amek Sidi Ṛebbi yelli abrid di lebḥer i lqum-is, zegren-d ɣef ḍar yekkawen. Lḥaṣul, lexbar ur yeffir ara. Meɛna di temdint n Yariku, akken ma tella temdint-agi d tameqqrant, d tameqqrant mechuren u kullec, siwa tameṭṭut-agi, slan akk medden, slan akk medden s lexbar-agi n lqewwa n Sidi Ṛebbi, meɛna siwa nettat i yumnen. S wakka, liman i tesɛa isellek-itt. Xas akken d tameṭṭut yellan iɛacen di ddnub, dinna i tufa tamɛict-is tɛac akka di ddnub, meɛna teɛǧeb-as i Sidi Ṛebbi, teɛǧeb-as i Sidi Ṛebbi, isebɛed fell-as nnger ad d-iwten tamurt. D wagi i d-neqqar belli liman di Sidi Ṛebbi, twalaḍ, yettsellik bnadem iḍaɛen. Tameṭṭut-agi tḍaɛ, meɛna Sidi Ṛebbi isellek-itt ilmend n liman-ines. Lɣaci merra n temdint-agi n Yariku, ulac win yeqqimen ur yesli ara s lɛaǧayeb ixdem Sidi Ṛebbi di tmurt n Maṣer, amek i d-yessufeɣ lqum-is, amek i d-zegren di lebḥer ɣef ḍar yekkawen, d lumuṛ akk ixdem Nnbi Musa, slan akk. Meɛna anwa i yumnen s Ṛebbi, s Ṛebbi anezmar yellan am wagi, siwa tameṭṭut-agi Raḥab. Ihi xas akkenni tɛac di ddnub, ulac win iselken di ddnub, merra lɣaci d imednuben. Ad wen-d-iniɣ acu yenna Lmasiḥ ɣef lamer-agi n ddnub. Ihi wagi yezmer kul yiwen ad t-iɣer, ad t-iɣer di Matta ixef 9, taṣeddart 10. Acu yenna? Ihi yura wakka: imawlan n ddin walan Lmasiḥ yettɣima, yeqqim ɣer ṭṭabla, netta d yiwen umekkas, lakked d lɛibad n diri, kecmen ɣer dinna, tetten deg yiwet n ṭṭabla. D acu nnan i yinelmaden-is? Nnan-as: "Amek akka Ssid-nwen yettɣima d lɛibad n diri, lɛibad imednuben? Wagi ur ilaq ara." Meɛna xas akken mačči i Lmasiḥ imi hedren akka i yinelmaden-is, meɛna Lmasiḥ yewwi-d s lexbar. Yerra-yasen lǧawab. Xas mačči netta imi nnan, meɛna netta yessen ula d acu heddren medden s daxel n wulawen-nsen. Voilà. Inṭeq-d, izzi-d ɣur-sen, yenna-yasen, yenna-yas: "Amek akka? Ur teẓrim ara ɛni belli ṭṭbib ixeddem gar imuḍan?" Yenna-yasen: "Nekk usiɣ-d akken ad dawiɣ igad ihelken." Twalaḍ? Ad sellkeɣ wid iḍaɛen. D awal yellan d lemtel yeqqim-d. Ṭṭbib, lxedma-ines di tlemmast imuḍan. Akken Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lxedma-ines di tlemmast imednuben. Akken tameṭṭut-agi Raḥab tettwasellek. Tettwasellek ilmend n liman i tesɛa di leqwanen n Sidi Ṛebbi. Liman i tesɛa di lberhanat yexdem Sidi Ṛebbi. Liman iǧehden i tesɛa. Ihi d acu i sen-tenna i yergazen-nni? Tenna-yas: "Ttxil-nwen, di leɛnaya-nwen, mi ara d-tasem ɣer tmurt-agi, ad tessengrem am akken iweɛɛed Sidi Ṛebbi, axaṭer lqum n dagi iban belli ad yenger." Tenna-yas: "Ihi nekkini i d-tselkem." Neṭqen-d nnan-as: "Am akka d-tenniḍ ad iḍru wayen akka i d-tenniḍ. Mačči siwa kemm kan ara nsellek, meɛna ɛreḍ-d akk at uxxam-im, imawlan-im, d wid i wen-ittilin, imi ttilin d leḥbab-im, ad d-asen akk ar dagi ɣer uxxam-im. Ur tufiḍ d acu ara ten-yaɣen." Nnan-as: "Meɛna s yiwen n ccerṭ. Ilaq ad ilin deg uxxam-im, ur tteffɣen ara la akkin wala akka. Ad ilin, yeɛni, am wakken ad d-nini, seddaw leɛnaya n leslak. Axaṭer axxam-nni ad yettwaslek. Axxam-nni ur inegger ara." Ihi nnan-as: "Ilaq ad d-txedmeḍ lɛalama, ad d-tɛellqeḍ lxiḍ azeggaɣ ɣef ṭṭaq-im, i wakken ad t-neɛqel belli d axxam-im, ad necfu fell-as." Acuɣer d lxiḍ azeggaɣ? Lxiḍ-agi azeggaɣ d ayen yettmettilen idammen n win, idammen yemmaren n win d-yusan d amsellek. Dayem annect-agi d ttebcira-agi telḥa i lǧil ɣer lǧil, yettak-itt i wayeḍ. Ihi yeḍra wakka. Am akken i d-nesla i nnuba iɛeddan, belli Yacuɛa netta d lɛibad-is, netta d ugdud-is, kecmen, wwḍen, kecmen, tebdan tuzzya ɣef temdint-agi n Yariku. Zzin-as-d sebɛa iberdan deg wass. Zzin-d qbel, kul ass ad zzin sebɛa iberdan, meɛna di lmudda n 7 ayyam, Meɛna ass aneggaru, dayen lqum-agi yefka-yasen Sidi Ṛebbi lweqt i wakken ad tuben, yefka-yasen lweqt i wakken ad ndemmen, meɛna siwa Raḥab ay yendemmen, siwa Raḥab i iwalan belli Sidi Ṛebbi d netta i d Ṛebbi n ṣṣeḥ, d netta i d amsellek. Ihi, mi d-zzin ass aneggaru, zzin-d sebɛa iberdan i temdint-agi n Yariku. Imir nnbi Yacuɛa yerfed ssif-ines ɣer igenni, yenna i Sidi Ṛebbi akked Yacuɛa, imir teṭṭerḍeq temdint, leṣwar n temdint n Yariku ɣlin-d ɣer lqaɛa, grurjen-d akken ma llan. Ɣlin-d. Acemma ur d-ibedd deg-sen. Siwa axxam n Raḥab, yernu yezga-d ɣef sufella n ṣṣur. Amkan-nni i yebna uxxam-is ur yeɣli ara. Twalaḍ? Tagi d lqewwa n Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. I yebɣun yeḍru, akken yebɣu yewwet-d nnger, akken yebɣu yewwet-d lɛiqab, meɛna ma tellam seddaw leɛnaya n wumsellak yettselliken, tumnem s wawal n Sidi Ṛebbi akka am Raḥab, nettat tumen. Tumen mačči weḥd-s kan. Usan-d akk wid-is i s-ittilin. Kecmen seddaw leɛnaya n leslak. Wagi iqqar-it, yenna-t-id wawal n Ṛebbi, wagi ad t-nɣer di Lecɣal n Yimceggɛen. Lecɣal n Yimceggɛen 16, taṣeddart 28 ar 33. Wagi d axdim n Ṛebbi, amceggeɛ n Lmasiḥ. Netta d urfiq-is Silas. Ihi, ttbecciren awal n Ṛebbi, ṭṭfen-ten ɣer lḥebs, rran-ten ɣer lḥebs, cudden-ten s sslasel, rnan wten-ten. Meɛna nutni daxel n lḥebs, ḥemmden Sidi Ṛebbi, cennun, cennun s lferḥ. Xas akken i ttewten, cennun s lferḥ. Axaṭer i ddemma n Lmasiḥ, lferḥ yettak Lmasiḥ, ulac d acu izemren ad t-ikkes i bnadem. Twalaḍ? Ihi, deg mi i cennun ḥemmden Sidi Ṛebbi, acu yeḍran di tlemmast n lḥebs? Tewwet zzelzla, izzelzel. Sslasel-nni i s-icudden ɣlint. Tiwwura n leḥbas llint, n lḥebs-nni llint. Armi aɛessas n lḥebs yeffeɣ-it leɛqel. Yeǧɛel rewlen-as imeḥbas, axaṭer ma rewlen, d leɛmer-is, s leɛmer-is ara ixelleṣ. Inṭeq-d ɣur-s umceggeɛ n Lmasiḥ, yenna-as: "Ur ttagad, aql-aɣ merra dagi i nella." Dɣa yumen, yenna: "Wagi d lberhan ameqqran n Ssid Lmasiḥ." Yenna-as: "Di leɛnaya-k, ini-yi-d acu ara xedmeɣ i wakken ad iliɣ yid-wen, ad iliɣ di lqum n Sidi Ṛebbi, ad amneɣ." Yenna-as: "Dɣa tenniḍ-iyi-d, amen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa d amsellek, ad tettwasellkeḍ, mačči weḥd-k, eh?" Yenna-as: "S kečč, s wat wexxam-ik." Am akka i texdem Raḥab. Tekcem seddaw leɛnaya n leslak, am nettat am at wexxam-is. Meɛna Raḥab, qqimen at wexxam-is seddaw, qqimen at wexxam-is d wid i s-ittilin seddaw leɛnaya n leslak. Akka amceggeɛ n Lmasiḥ, imi i s-yenna i uɛessas n lḥebs: "Ad tettwasellkeḍ kečč d at wexxam-ik", ula d at wexxam-is rnan umnen. Kecmen akk seddaw leɛnaya n win ittselliken. D tagi ay d ttebcira, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Tamdint n Yariku umi d-zzin leṣwar. Acḥal i iǧeɛlen belli ad d-zzin s leṣwar i yiman-nsen. Leṣwar-agi n temdint n Yariku sɛan lemtel d ameqqran. Ma ad d-izzi bnadem, iǧeɛl s tmusni-ines, iǧeɛl s yergazen yessen, iǧeɛl s lqewwa yessen, iǧeɛl s leqraya-ines, iǧeɛl s lefhama-ines. Wigi merra d leṣwar i s-iǧeɛl ad isellek iman-is. Meɛna ala, leṣwar-agi ur ttselliken ara. Merra ad ɣlin, merra ad grurjen. Ulac wala iselken. Raḥab, yellan d tamednubt, yuɣal yeɛfa Sidi Ṛebbi ddnub-is akken ma yella. Tuɣal tekcem seddaw leɛnaya n leslak, terna-d tenced-d wid-is, wid-is yellan d ayla-s. Nekni a leḥbab-nneɣ ɛzizen, imi nekcem di leɛnaya n Lmasiḥ, i leslak n Lmasiḥ, ha? Fell-as i nettkel. Ihi ad neɛreḍ ula d wid-nneɣ. Ad sen-nessiwel ad d-asen. Ad d-asen ɣer leslak, axaṭer d ayen yeḍran d temdint n Yariku, d tin ara yeḍrun d ddunit-agi kamel i deg nella. Axaṭer ma yella lɛibad ugin ad ssemḥessen i lberhanat ixdem Sidi Ṛebbi, i lberhanat ixeddem ass-a Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mazal ttwalin-ten lɣaci di tmurt-nneɣ. Ttwalin lberhanat-is, ttwalin amek ḥellan imuḍan, ttwalin amek beddlen lɛuqul, beddlen wulawen ɣer lxir. Meɛna ma ugin ad d-asen, atan nnger-agi i d-iwten, ara d-iwten, ad ten-iḥaz. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ssarameɣ teslam mliḥ i wawal n Sidi Ṛebbi ɛlayen i nesla di tektabt-is iqedsen, ad terrem ɣer wul-nwen, ad tḥesbem d ras lmal. Ad tesɛum liman, ad ternum, ad tessiwlem i yigad tḥemmlem, i lǧiran-nwen, i leḥbab-nwen, i iḍulan-nwen, i lexwal-nwen, i imawlan-nwen, siwlet-d ur ttagadet ara, ad d-kecmen ɣer leɛnaya n leslak. Imi ddunit ur tettdum ula i yiwen. Twalaḍ? Win akken izegren lqum-is di tlemmast n lebḥer yelli, lebḥer yelli. Win akken izegren lqum-is deg wasif n Lurdun, sersen aḍar, asif yeɣleq sya u sya, d kenwi netta ara ken-izegren. D netta ara ken-iselken. Ulac lxuf maḍi, imi win i s-tumnem d Sidi Ṛebbi ɛlayen, d netta i d anezmar. Wagi qqaren-as d afus n Ṛebbi ɛlayen, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. I a leḥbab-nneɣ ɛzizen, s wakka ara ken-ǧǧeɣ di liman-agi ay yilin deg wul-nwen ireṣṣa akken ilaq lḥal. Ad awen-iniɣ ihi, qqimet di liman-agi n Sidna Ɛisa ar tufat.